I vekpi in ah Halleluiah sagih vei ci ni a, tua ni a, tua sungin ah siapa in ah a ban hong za ding a, a tawp dong amah ap to ni maw. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Tawpna. Halleluiah. Amen. Khut beng ziazia, khut beng ziazia, ong ziazia, hey. Amen, amen, amen. Hello, hello, hello. Hello, hello. Hai leng huai. Topa kammal simkhawm ni in ah, media lam panin ah a lem ah ahih leh Topa i kammal simkhawm leng lunggulh hang in ah, tang nih hong tel ing in, Late 84, tang khatna, tang nihna le Late 63, tang khatna hong tel ing in ah, tua i vekpi in ah simkhawm ni. Khat, nih, thum. Pasian aw, keima Pasian na hi hi. Nangmah kong zong a, ka lungsim khempeuh tawh nang kong deih hi. Tui om lohna gamkeu bangin ka pumpi bup in nang hong deih hi. Late 84, tang 1 pan tang 2. Vanglian Topa aw, nangma tenna mun bangzah takin etlawm ahi hiam? Ken ka lunggulh mahmah hi. Topa huang sung ka lunggulh mahmah a, ka lungsim le ka pumpi a nungta Pasian tungah lungdam mahmah in la a sa hi. Awngkhawm lai ni ei nguai. Halleluiah. Amen. I vekpi in ah ding lai ni tuni in ah, i tut zawh zong sawt in ah, ahi zongin ah, ken zong hong khiam tuan kei leng ka gen ding tam lua in ah. Tuni pen, i ciah ciangin ah, inntek ah ahih hangin ah maw, tha limtakin san ni, ka gen nop tam sim in ah, ahi zongin Topan hong hopih ding a, i gen khak sunte Topan a lamdang takin ah hong makaih ding cih lamen hang. Hai leng nguai, tuni in ah bang pulak ding i hiam cih leh i pulak det ahi. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Tua thum vei awngkhawm dih ni. Khat, nih, thum. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Ong ziazia na khut bengin a kha le na ngiate na no set in la. Na maitaina nong suaktasak hi na ci uh. Halleluiah. Amen. Na maitaina nong suaktasak hi. Halleluiah. Oi, vekpi in ah tu kik ni ei leh maw, Topan thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ah lungdam. Tuni in ah i zak thu a beisa in ah nungkal sung teng in ah thupiang hi America mite i thukin mahmah a thupiang sermon na ah zong Sia Khai ahi zongin ah, ciangin ah Titanic thu, Justin a gen. Titanic en dingah a paite min 250,000 bang tawh tua lei sung tui sung en dinga pai in, tua zah a hauhna tawh pai ngam uh. Tua in lungnopna pia ding hiam i cih leh lungnopna pia teng cih thadaina sihlawh zawsop uh hi. Tuni in ah eite ahih leh i Pasian pen manpha mahmah napi in man piak loh in ah i lunggulhna a zahzah a thupha hong pia ding i Topa hi. Tua dingin ah ei biakinn a zuan hi hang. Tua ahih manin ticket lei kul lo, Topa hong kepna sungah nuamsa mahmah Pasian i lunggulh ngaungau nak leh Topa in i deihna hong pia ding a, i si zongin khamuang ding a nga, i dam zongin khamuang ding a nga, buaina om loin manpha mahmah napi in man om lo bangin ah itna hong lak i biak Topa tua lunggulhna thu tuni-in kikumkhawm leng lunggulh ing. I nuntakna khat veivei i ngaihsut tak ciangin ah bang thu teng piang thei hiam cih leh khat veivei ciangin ah i lunggulhna pen tam mahmah hi. I lunggulhna tam mahmah. Tuni-in ah i lunggulh pen bang hiam cih leh hau ding, melhoih ding, minthang ding cih khawng ahi zong a tuamtuam om. Hih teng ka pai man ka lungsim ah hong suak vat in ah, Kippi, Pa Kippi zong om in ah, Tikhaipite zong om in, hong ding limlim sin uh a, hong ding om, khutbetna tawh muak pak dih ni. Nakpi takin ah lungdam maw. Pulak nopna neu le mai nipi hong kinging mai vo maw. Tuni pen thum, thum le lang. Ina pulak nuamte nakpi takin ah lungdam ei nong ciah, Pa Kippi zong ciah ina Tikhaipite zong cidam tak ang tung. In kei zong cidam tak ang tung uai. Pasian lunggulh ngaungau a thu ngen a. Tuni ka pulak nop pen i nute sung panin ah thusuak ngah in ah i pawlpi bup ah um zen hi ve hang aw uai. Nak hai vai ven. Ahi zongin a um lote a ding bek hi a, a umte dingin pilhuai hi. Halleluiah. Hai vai mahmah, pai lenlen hi ve tun siamang bang. No suak setsat hi ve lumen bang zawzen. Malia tam sunga pasalte bel numeite tawh kikhen leng a kithau baih dan hi maw. Hoih mahmah mawk, san hi thedang ciah mawk hi ven. Tua pen bang hang? Noten thu ngen ngen in kisuakta, kei bang ka khualzinna ah ka an kam lim ngiat hi zen hi. Teci hong pang ning, nong thungetsakna, Pasian lunggulh taka i thungetna Topa hong dawnna. Na zaksa uh mah bangin ah i thungetnate, zuente kihong lo ciah i lungkham mahmah thu ngen ngen. Tua bek tham loin kei pen hun kong zat ciangin ah a tamzaw in ah ka aw, hih ka awm sung panin ah a paikhia na zak kik hun uh tam mahmah. Tua tak ciangin tui ka dawn kei leh ka khuh hun tam mahmah. Khat veivei bang zana ka lup ciang ka awm nak gin lua ahih tak cianga ka innkuanpih nu in ah a lungkim zaw deuh ciang hiam bel thei kha, hong ngaih hong heh hun deuh ciang ci ni. Ai soina uh hong ci ahi ve. Phit ahih cianga, phiu ci ahih cianga innkuanpihte nangawnin bang pulak na hiam hong cih hun tam mahmah in ah, eima khopin ka lungkiat hun zong tam mahmah hi. Ahi zongin noten thu hong ngetsak in ah Delhi ah kal khat val ka tamna, Malaysia kal nih ka tamna sungah tui zong dawn loin hih bangmah in pau sensen in Topa in hong koih mawk hi. Halleluiah. Thungen pawlpi mite kong neih manin Topa in minthanna ngah ngiat ta hen. Sia Khai in ah khualzin ding mah in zingsangin thungen dingin ah hong gingkhia in, tua panin noten thu hong ngetsak den na hih manun, Sia Mang in lah nuamsa, ken lah nuamsa, Sia Khaite in lah nuamsa. Tunin Topa lunggulh ngaungau ding hi hang. I lunggulhna zahzah Topa in hong pia hi mawk a, kei bang tui dawn lo a ka aw siang setset a kong pulak theih takteh hih pen ka lungdam mahmahna hi a. Tua ahih manin tunin Topa a lunggulhte pawlpi, Topa a lunggulh innkuan, Topa a lunggulh, Topa a deih ngaungaute bangkua sungah Topa mah sungtumin inntek hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tunin ah Buddha in ah a lunggulh nam nga, lunggulh leitungah lunggulh nam nga Buddha, Buddhist makaipipa in ah a gelhna sungah bang gelh hiam cih leh, Buddha in ah lunggulh nam nga sungah a bangteng gelh hiam cih leh, food, an hi. A nihna ah sleep, ihmut hi. A thumna ah sex ci hi. A thumna, a lina ah sum hi. A ngana ah minthanna, fame. Food, sleep, sex, money and fame ci-in ah Buddha in ah na gelh hi. Hih sungah ute naute, ei tapidawte in ahih leh i lunggulh penpen Pasian hi. Halleluiah. En koih hi leng hih lai-ah Pasian koih ding hi hang. A hiang amau Pasian na thei lo i ci diam, ahih manin a koih a, tua a koihte sung mah panin ah, nguai i lunggulh, den in ah Sia Khai in ah i biakinn sungah food, an, an hong kitawi takteh i biakinn sungah tawmkhat hong behlap pak leng. Naupangte bang no sucian na piak uh ciangah a ngei-a ten na mu in, tua a ngei-a ten a muh tak ciangah nu kei zong duh ci ahih tak ciangah zetna piang lut ta. Tua ciang nu le pa hong lawhto in nu le pan pusuakpih kul ta, thu ngai thei nawn lo. Bangzah taka nawngkai mate. Tua ahih manin an lunggulh hi hang. Ihmut, a lusu kua teng. Ihmut duh vet keng a ci teng khut lam dih ne nguai. A lam ngam om lo maw? Papau in bel duh lo thei maw ken. Amah pen nai 5 sat peuh leh thawh, a lam kul lo. Ihmut khawng zong kiduh mahmah hi ve, kiziazia. I lunggulh pen ihmut. Lasin hunah, biakinn pai hunah ihmu nuam ngaungau. Lasin hunah ihmut suak ngaungau. Tunin bang hiam na lunggulh penpen tuninah? Ci le sa, sum le pai, minthanna, ka lai i khangnote bang tu lai pen nidang 2015 kim pen thungen, nasem lo lianga thungen hi bilbel. A yang tun khang khat hong kilamdang to leuleu, tua 2015 pan tu kum 8 hong phak to tunah i naupangte bang gym, lian, kuamah tawh kilai lo ding pi exercise la lai maw kuai ve. Hong kilaih kei i nuntakna mate. Amau i lunggulh bang tha hoih ding hi pong ahi ve. Nungakte mai khawng ahi cia ci ci zen ahi te. Ken nunga tu laitak bang khangno pa kop pen amau a lawmten a kihtak pen ahi ve maw. Kei ka tu i le laih cianga ken bang ci ka hiam cih leh, kuamah tawh kilai kei peuh leng i hat mahmah bangmah a kimang lo hi ci ka hi ve. Ka pulak nopin tuninah ute naute, i lunggulh tam lua mahmah. I ngaihsut zong tam lua mahmah. I lunggulh zong tam lua mahmah. Tua i lunggulh a tam lua mahmahte in Pasian tawh i kizopna hong susia thei, hong nawngkaisak thei hi. Minthang nuam lua. Hong suang a, PowerPoint hong suang ding ka cih leh, mangngilh pakinah Kawlte a suan hoih ka sak mahmah khat om ahi ve. A nupite i khedap tulsang deihzia ci-inah a sen a sen a, a nungak lai ua dauhphanat khedap a tulsang zeza mate. Tua pen kikhawm khawng zong a pai cianga Sia Thang Lam hong gen dan leh a zekaisa pai inah gingsak gauhgauh ding hi lai ve. Pai chiangchiang ding. Tuate hong nupi ta ci, hong nupite khedap a hoih zaw deuh ci. Ta khat hong nei inah a hoih lo zaw deuh ci. Ta thum hong neihte silipal bek hong bulh hi ci ahi ve. Tuate a pasalte khawng hong nusia, ahih kei leh a pasalte khawng tawh bang lo buaina in hong kikhen kik uh leh khedap tulsang ang kah leuleu hi ci sa inah. A lim ka teh nuinui ka hi ve, tha ngah kik bilbil. Inah i nuntakna sungah Pasian i lunggulh dan pen hih leitung nate pen kilunggulh inah tuate kidilhdelh hi mawk ahi ve. Khatvei le hat nuam, khatvei le mel hoih nuam, khatvei le tunsang nuam, khatvei le i tawk hong saisak nuamin bet ke. Pai thei lo liangah kia pai ke ke ke. Tunin i lunggulhnate inah lungnopna mahmah hong pia masa lo inah, i lunggulhnate inah lungkiatna hong guan zaw mawk ahi ve. Zunete, cinah enna khempeuh gensia den kei inah a zunete bang a hehsuah ding mai maw khat veivei. En a zunete bek a hoih lo a tuat kei. Ei zong eima khopah i lunggulhte pen nasia lo lua. Tun kihawh hi ve hang nguai. Kihawh in, nang hawh maw, tuni hong hawh didih lungdam tak hi ci kigualkham inah kizin do in, a den minute 10 khawng ciang phone en ngalngal in kuamah kiho nawn lo. I lunggulh in tua phone hi mawk ta. I kizopna hong siasak, i kihona i hun hong guksak, i hun teng bei, i phone data teng bei lai. Tuni in Pasian lunggulh ngaungau ding hi hang. Tuni inah tampi ka kigin sung paninah a tom cikinah thu thum tua tawh i nuntakna sungah tha la khawm leng lunggulh ing. Pasian lunggulh mahmah i cih, Pasian maipha i ngah nadinginah Late 184 tang 11na ah Pasian pen maipha le pahtawina hong piapa. I Pasian pen maipha le pahtawina hong piapa. Tua pa i a maipha i zon nadingin bangteng semin bangci banginah zong ding i hiam cih Late 63 tang 1na i Lai Siangtho simna ah mu hi hang. Pasian aw, keima Pasian na hi hi. Nangmah kong zonga ka lungsim khempeuh tawh nang kong deih hi. Tui om lohna gamkeu bangin ka pumpi bup in nang hong deih hi. Pasian pen i nuntakna sungah naitaka mimal kizopna kitangsam mahmah. Tuni-in a siamang tawh ko kithuahthuah ka uh cianga ka dan teng uh kithei kei ve ua, ka duh teng uh kithei kei ve ua. Amah banginah voksa, vok, tutung bang, Sia Khai inah Delhi pana voksang kibawl in a thau kilui venven ahih cianga Sia Khai in ah man zah in Sia Mangpu sakhak hi lian ahi ve. Maw, siate zong ko dawm lo. Bang hanga khak? Sia Mangpu a nek cianga sathau khat pen a nek lo a sial lo, a yang man tuitu nei vanglak hi se ahi ve. In i nuntakna sung khat veivei ciangah i nuntakna pen Topa in ah hong bawlbawl napi in kinai thuah, i mimal i kithuah, naitakah i kithuah ciangah i duh khawng kithei. Kei bang Monsal duh in ah Malaysia zong na om dihdih e. A yanga zon hak sim pian. I duh, i lunggulh. Tua le Dalkhen, Nuamsia ni papi tawh vak khawm in ah sai khat i ciang na kikhak in, a Monsal pen na kisuang veva in ah a lutna pen a inn a nunglam pan na lut ahi cia. Ei Khen, hih lai i duhte om ei, ci hei le na hi ve. I duhte a omna kithei. Hi lo maw nguai, i duhte a omna kithei. Zusai khawng Mali pan hong tungtungte zong zusai na hilh loh hang amau a sawt lo a thei pah ding lian. Amau lunggulh ahih cianga kan. Koi a om hiam, koi a kizuak hiam cih amau thei pah lel. Tuate khaini duhte zong tua mah, amau khaini muamte bang a mel a et ua kithei hi zawzen ahi ve. Lunggulh ahih tak cianga ei hia a nuih dan a neh man kei ahi lian. Amah a neh tawm i cia sawi lian ahih cianga, ahih kei leh khat peuh a cia, oi, hin khaini muam. Lunggulh ahih ciangin a omdan nangawn tawh kithei hi mawk hi. Tua man Pasian pen i lunggulh mahmah nak leh tuni-in ah i mimal kitheihna a om nak leh tua Pasian maipha le pahtawina ei tungah hong luang ding hi ve. Mi khat huhna i piak ding ciang hong tel mahmah lo, kipia sam lo hi nguai mate. Christmas letsong a siau kha ngeite, tuate hong thei lo na sak uh leh na susial uh tawh na sep khempeuh hong kan leh a thei ding amau a kiging. Kimimal theihna, kizopna Pasian maipha i ngah nadingin tua pen nakpi takin kisam a, tua pen i lunggulh ngaungau ding cih tua pulak nuam ing. Tua tak ciangin Pasian pen, Pasian maipha, Pasian i pahtawina i ngah nangin ah amah pen deih tawntung ding hi hang. Amah deih tawntung ding. I taten tun, i ta neuten hih lai-ah a naupang a kizil uh ciang, nu deih a cih leh a kizil nuam ahi na, pa deih a cih leh a kizil nuam. Ahi hang hong deih tawntung lo, bang hang a ut bang uh a sep sungah hong deih lo hi ta hi ve. Phone khat a deih uh cianga nu deih ci-in ah la in ah tai vingvengin kimu nawn lo ahi na. Tua ahih man Pasian pen maipha i ngah nadingin, ama maipha i ngah nadingin ah amah i deih tawntung ding, amah i pom tawntung ding. Hiah mai pen tun hong khia leng ka aw ngaih nawn lo ding, tua pen ka deih tawntung ding kisam ahi. Tua ahih manin na aw, Pasian hong piak vangliatna, Pasian awte, Pasian i sapnate, Pasian i hong piak talentte na zatsuah theih nangin Pasian deih tawntungin. Halleluiah. Tunin Pasian i deih tawntung lohna pen ei deih sep sawm zel i hih tak cianga Pasian kideih tawntung lo. Tua manin i thupha kitat, tua manin i maipha kitat, tua manin kisum. Kammal thumna ah tuni-in Pasian maipha koici bangah i zon kul hiam cih leh, Pasian in ka kitangsapna hong sepsak ding hi ci-in ah um ding hi. Khat veivei ciang en sep sawm hi hang. Khat veivei ciang en hih sawm hi hang. En hih sawmte haksa hi. En hih sawmte khat veiveite buaihuai, mi kinawk kha thei, kikhial kha thei, kam kikhial kha dekdek. Nungin ah ni nih nin Pau Khekte in thunget hong la in ah, Pau Bawi le Pau Khek mah in ah pawlpi vai pawlkhat hong pulak takte, ka laisai, a inn thunget la ko lah hi lo in, ko a pai tengin thugen kituh kei hi zen. Ka ciau ciangah mawtaw tungah, nguai tu tunga Pau Khekte inn thunget lak pen ei hi leng kilawm zaw ve hang aw ci hi. Ka pulak nop in ah bang hiam cih leh, tunin i haksatnate a dim takte, tua haksatnate pen nopna suak hi ve aw. Halleluiah. Tua pen Pasian ap le aman lakhia thei lel e. Aman lam tampi nei. Tua ahih manin hih lai-ah David i nuntakna sungah, David in a nuntakna sungah bangci bangin Pasian it in, bangci bangin a Pasian haksatna munah Topa bangci na koih hiam cih leh, amah pen kumpi inn sungah om in kumpi ding hi ta. Ahi hang kumpi ding ahi zenzen hanga a inn sungah sawli kha gilo a lut takteh inn sung nangawnah ngah loin hong tai takteh, aman sawl that ding ci loin aman Pasian phat hi. Halleluiah. Pasian phatin, Pasian lunggulhin, Pasian nai veve ahih manin hih i Lai Siangtho simsim kammalte hong gingkhia a, Saul sangin David in ama tunzaw in Pasian a phat mipa, Pasian a lunggulh mipa tungah Pasian kumpi gam kip hi. Topan minthanna ngah ta hen. Ute naute, tunin na haksatna, mi gensiatna, mi zahkona, mite simmawhna, mite hazatna, mite hong simmawhna, tuate nang taih sawm ken. A dim ding Pasian ap lecin gualzawhna mu ding hi teh. Tua gualzawhna nang hong tuamin tua innah nang maipha na ngah nading hi. A nihna ah, Pasian maipha a zong mite koici bangin om hiam? Pasian maipha a zong mite innah koici banga a lungsim uh om a, koici banga Pasian maipha ngah a, a ngah tak uh teh bangci banginah Pasian lungdam a, ahih kei leh amah bangci innah lungdam hiam cih a tominah ensuk kik leuleu ding hi hang. Late 63 tang 5-na ah, Late 63 tang 5-na ah bangci hiam cih leh, ka lupna tungah hong ngaihsunin, zanin nangmah kong lungngaih ciangin guhgek le sathau ne bangin ka lungtai a, lungdamna tawh nangmah phatna la ka sa ding hi. Sathau nek cianginah bangci, i lungtai, guhgek, sa guhgek ne bang i lungtai inah, i lungnuam, i gilvah, i khamuang. Tua zah inah lupna tungah hong ngaihsunsun a, hih lai-ah lupna tungah, ka lupna tungah hong ngaihsunin zanin nangmah kong lungngaih ciangin. Kua thu lungngai ai ta? Pasian. A lawm ngaihnu hi lo. Zani a kimuhpihnu hi lo. Tutung inah, zan inah khangnote inah connection hi inah tutung ci inah, khangnote khat inah bangci hiam cih leh, tutung connection hi napi in kuamah tawh ki-connect man vet keng in buai peuhmah ing ci. Connection hi inah Pasian tawh kizopna hi a i thulu pen. Tuni inah i nuntakna sungah i kizoppih nakpi takin a thupit zah mah bang inah, hih lai-ah i lupna tungah tuni in na ngaihsutsut bang ahi mawk hiam? Pasian thu ahi hiam? Na hehna peuh ahi hiam? Na khasiatna peuh ahi hiam? Na lawmnu thu peuh ahi hiam? Na lawmpa thu peuh ahi hiam? Na company thu ahi hiam? Pasian maipha a ngah dingte i, Pasian maipha a ngahte in Pasian thu lungngaingai in sathau ne bangin gilvan lungdam uh hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tunin na ngaihsut penpen in nang na lungsim hong uk ding a, a hoih na ngaihsut le a hoih lam bekbek hong mu, na mu dandan ding a. Tun Facebook i et ciangin ah bang om hiam cih leh, kei bang, Facebook ka tawh sunsun pen kilaina, muhnop sa dih lai zang kai ve. Tua en kha in ah, tua hong sawk duak pahpah ciangah, tua en kha in tua cia a kitup khawng ciang ken hawm thawh huai sa lua in ah, cia ci zel in ah, ka innkuanpih nun hoih takin om vaw ci. Facebook en luai ta. Om kei kei li kei in ah, panpih kei kei ve. Tua pen a Facebook te hong thei in, tua i muhnop tata ding tua nam bekbek pai. Ka theihkhelh kei leh papiang bang hi leh bawng kisi hi lian ahi ve, ama muhnop pen. Benite a bawng kisi ding, tua pen en ding. Tua lo pawlkhatte bang TikTok ah hi leh lasakna, i nungak note bang hi leh inn mai pai leh mawtaw mai a phone khat uh koih in ah cia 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 cia. Tua teng hi mai amau buai. Tunin i lunggulh bang hi mawk hiam? Ken ka lunggulh bang hi mawk hiam? Zanin ka ngaihsut den pen in ah bang hi mawk ahi hiam? Pasian thu ahi hiam? Ahih kei leh hoih nading ahi, hauh nading bekbek ngaihsun kha ka hiam? Tunin i lunggulh in Pasian hi ngiat ta hen. Tua a lunggulhte in ah sunglam lungkimna ngah hi. Pasian a lunggulhte in ah a lungsim sungah nopna sagihna hong sim ning. Late 63-na ah, bang hang hiam cih leh kei a hong huhpa na hi a, nangma hutna sungah lungdamin la ka sa hi. Pasian maipha a ngahte in la sa zo ding hi. Halleluiah. Pasian pahtawi nuam ding hi. Bang hang? Hong huhpa thei hi ven. A panpihpa thei hi ven. A ompihpa thei hi ven. Ama lamah a pangpa thei hi ven. Lungdam ahih manin la sa. La sa a gal et bek hi loin tunin nang mahmah a sa dingin Topan a thathak hong muan ta hi. Tua pen Pasian a lunggulh mite i nuntakna sung panin hong pokhia thu hi. Pasian a lunggulh mite in ah sunglam kipna le thahatna ngah hi. Giatna hong sim ning, Late 63:8na hong sim nuam ing. Nangmah ka hong bel a, na taklam khut in kei hong len hi. Na taklam khut in kei hong len hi cih ciangin Pasian in lenin, Pasian in tonpih ahih manin kip mahmah ding cihna hi ve. Hih lai-ah a Manglai bangah i et tak ciangin cling ci-in ah zang in ah, Piancil a lian 2 a neu 22, 24na sungah Adam in ah Eva tungah, sorry, amau nupa i belh i ci diam maw, cling. Kibelh. Tua leh aman belh in ah Pasian in len lai ahih manin kip mahmah ding cihna hi maw. Tua ahih manin thungenngen mite nuntakna sungah kipna om hi. Halleluiah. Thungenngen mite nuntakna sungah thahatna om hi. Bang hanga thahat? Mite in hatna thei pah kei ve aw, ahih hang amah puk lo. Tua ciangin thungenngen mite sungah a sunglamah bang om hiam cih leh muhtheihna a kilek kima pomsiam theihna thungenngen mite tungah om hi. A sia pen ama hoihsak loh khempeuh a sia beka mu lo. Ama hoihsak bek hoih tentana mu lo. Pomsiam theihna, inner peace, inner perspective and balanced life. A kilek kim nuntakna nei thei hi. Tunin nang hoihsak bek na gengen leh na thungetna tawm hi kha ding hi. Nang deihna bek na gengen leh zong na thungetna tawm hi kha ding. Ahi hang thungenngen mi in balanced life, inner perspective, sunglam panin muhtheihna nei hi cih tua gen nuam ing. Tua ahih manin a kilek kim, a thumna hong pai ning in ah, minute 10 ciang hong gen lai ning ei. A thumna ah Pasian maipha a zong mite in ah bangci bangin ah zong leng hoih hiam, bangci bangin ah i zon kul hiam cih in ah koici bangin zong leng. Pasian maipha i muh nadingin ah koici bangin en zong ding. I hatna suang ding maw, i lasiamna suang ding maw, i music tumsiamna suang ding maw, ahih kei leh i pilna i siamna suang ding maw? Hi zenzen lo in ah, the center of your relationship with Him. Pasian tawh na kizopna a laizangah na nuntakna laitak koih ding. Halleluiah. Na nuntakna a laitak Pasian tawh na kizopna, ama itna pen, a laigil pen na nuntakna sungah a laitak, a laizangah koih ding hi teh. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian tawh i kizopna sungah Pasian koici banga i zon ciang i cih tak ciangin Stephen i nuntakna Sawltak a lian 6 panin ah i et tak ciangin ah Kilikia ah le Asia ah Stephen pen Kha Siangtho in ompih mawk ahih manin, Pasian in tonpih mawk ahih manin, aman Pasian lunggulh in, Pasian in zong ama lunggulhna pia ahih manin ah Kilikia, Kiliki le Asia panin ah paite, thugen siamte mite in, Jew mite in sam in ah Stephen tawh thu kinial dingin sawl uh hi. Ka thangah mahmah pen kinial semsem uh a ci. Ahi hang Stephen tungah Kha Siangtho vangliatna tung semsem ahih manin Stephen hangsan semsem hi ci. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kidim mawk ahih man, hangsan semsem ahih man, a cih nang uh thei nawn loin golhguk cialsim uh a, Stephen denlup dingin mawh lopi in mawh hi ci-in ah hong suang uh hi. Ahi hang Stephen in a sih dongin thu gen in ah, hih lai-ah Jesu kammal bang hong pusuak kik hiam cih leh Stephen i nuntakna ah a kikhawm uliante heh semsem uh a, Stephen ahih leh Jesu muh in lungdam mahmah hi. Halleluiah. Jesu muh Stephen in lungdam mahmah, kipak mahmah. Mite in den sawm, mite in man, thah sawm, Stephen lungdam semsem. Stephen bawhhuan in man uh a, suang tawh denglum uh hi. A sih ma deuhin a kammal in, Topa aw, hih mite mawhna na maisak in, ci. Jesu singlamteh phung pana kammal pusuak hi. Ute naute, tuni in i nuntakna ah ei hi leng khat veivei hong simmawhte, ka laisai, hong gensiate khawng, tuni in hong gen mai ning, nidang ciang gen nawn kei ning. I pawlpi den in ah, tangthu bang om laitak a i lungsim ah ei hong hehsak mahmahte khawng, mawtaw khawng accident bangin si mang henla, a kheng uh khawng kitan mang henla, vui mang leh cih pen mihing lungtang ah om baih mahmah maw. Gilo mahmah i hih ciang a, tua pen ei ut ahi ve. Pasian deih hi lo. Ahi hang Pasian laitak a thu i ngetnget tak ciang amau tungah siat nading kideihsak lo hi. Halleluiah. Topa min phat in khut beng ziahziah ni, ute naute. Pasian i lunggulh ngaungau nak leh Pasian mite tungah siatna a tun ding kideihsak ngiat lo hi. Nang hong langpan hang, nang hong simmawh hang, nang hong galneih hang, ama tungah siatna a tun loh nadingin, Pa aw, amaute in bang hih, bang mawhna bawl cih thei lo in, amaute mawhna na maisak in. Tuni in Jesu laitak nuntakna tua hi. Khangnote, tuni in mawhna na maisak zawh loh a om kha hiam? Na khasiatna a om kha hiam, nu le pate? Na teeknu tungah, na teekpa tungah, na lawmpa tungah na khasiatna a om kha hiam? Jesu laitak leteh, tuni in Stephen aw mah bangin Jesu na laitak nak leh, Topa aw, amaute mawhna maisak in, ci thei ding hi teh. Tua manin Pasian maipha a zong mite i zonna ah tuni in Jesu laitak ngiat leng tua zawhna hong pai ding hi. Church Father kici Polycarp in ah, mite pawlpi makai siapi hi in ah, AD 50, 100 kim huam, 150 kim huam sungah pawlpi makaite hi in, kimanin thu kisitin, Polycarp aw, na Pasian samsia lecin hong khah ding hi ung, a cih teh, Polycarp in, kum 70 sung tawntung a nung ka zuih Jesu samsia ngei lo ding hing, ci hi. Jesu laitak ngiungeu ahih manin ngu pia uh a, Polycarp in dawnin si hi. Ute naute, tuni in Jesu i laitak nak a Pasian i lunggulhna in Jesu laitakna hong piangsak ding a, Pasian i lunggulhna in amah laitak a, amah tawh tonkhopna hong nusia ding a, haksatna khempeuh zong zawhzawh nading Topa'n thahatna hong guan ding ahi hi. Tua ahih manin Pasian maipha i zonna ah bangci bang zong ding hiam cih leh, amah tawh a tawntung a Pasian tawh kinai den ding, ama omna om sawm ding. Hih lai-ah Late Lai Siangtho simna sungah bangci hiam cih leh, 84 tang 1na ah, Vanglian Topa aw, nangma tenna mun bangzah takin etlawm ahi hiam? Ken ka lunggulh mahmah hi. Topa huang sung ka lunggulh mahmah a, ka lungsim le ka pumpi. A lunggulhna koi lai ai ta? Khaici khawm ni, a lunggulhna koi lai ai ta? Topa huang sung hi. Nangma tenna, Pasian tenna mun hi. A lunggulh mahmah pen Topa huang sung hi. Ka lungsim le ka pumpi a nungta Pasian tungah lungdam mahmahna la a sa hi. Ute naute, Late 132na ah David kumpipa bang hangin hih Lai Siangtho teng David kumpipa tungah kipia, David kumpipa Topa'n zang hiam cih i et tak ciangin, galdo uh a thukham singkuang khatvei le kitaisuah in hong lel uh ahih manin, tua thukham singkuangte a lel uh takteh, thukham singkuang nangawn nei nawn loin a Pasian un vangliatna bei cih dah dongin amaute sungah haksatna a tun hun tampi tak om a. Ahi zong Late 132na sungah David kumpipa in, Topa aw, na biakinn mun ding ka muh matengin kumpi inn sungah ka ngiat kei ding hi, ci-in Pasian lunggulh ngeungeu hi. Tua Pasian lunggulh ngeungeu ahih manin tua lunggulhna Pasian pia a, a mun pian amah a lamsak lo hang a tapa Solomon in biakinn hong lam hi. Ama inn ah a lup ding sang Pasian a biakinn hi lo, Pasian pahtawina hi nai lo, a leitang, a mun Pasian a it manin tua lunggulh hi. Tua manin David tungah Pasian lungkim mahmah hi. David tungah Pasian kipak mahmah ahih manin David i nuntak hun sungin biakinn mun Topa'n a na pia, biakinn singte a na pia na hi mawk hi. Tua ahih manin ah hih lai munah ka gen nop tuni ute naute, Pasian i lunggulh ngaungau leh Pasian biakpiakna lunggulh ding hi hang. Pasian i lunggulh ngaungau leh thungetkhopnate lunggulh ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Late 27na, Late 27na sungah hih Late laibupi bup i et tak ciangin ah Pasian a lunggulhte i omna phatna pen biakinn sung hi. Phatna pahtawina huang sung hi. Biakinn mun sung hi. Tua ahih manin hih Late 27na sungah bang ci hiam cih leh, tang 4na ah, Topa tungah na khat ka ngen khin a, tua ngen a ka zon ding pen tua inn sungah ka khan tawntungin om nading, Topa hoihna et ding le ama biakinn sungah thudot dingte ahi hi. Khut bengin Topa pahtawi ni, ute naute. Tunin Topa biakinn sungah ama hoihna phat ding, pahtawi ding, thu dong ding, biakinn sung ci ngiat hi. Pasian huang sung ci ngiat hi. Tua ahih manin eite tunin Pasian i lunggulhna tunin koi laitakah i lunggulhna zahzah tunin ah khatvei lungngai kik ding hi hang. Tunin Pasian i zonna ah khatvei lungngai kik ding hi hang. Tunin ni khatin nang bangzah vei Pasian na zong hiam? I nuntaknate khatvei lungngai kik ding hi hang. Bang hangin David kumpipa in hih zahin Pasian lunggulh a, Pasian in hih bangzah a Pasian a lunggulh takte, Pasian in ama tungah a nuntakna khempeuh tawh a itna i mu a, tua itna in aman Pasian zong hi. Aman Pasian it ngiat hi. Aman Pasian tawh loin kuamah pai thei kei ning ci tinten hi. Tua hi leh hih lai-ah hih Late 63na sungah i sim tak ciangin ah, i nuntakna sungah tunin ah David kumpipa bangin, tunin David kumpipa nuntakna khatvei lungngai leng, kumpi inn sung panin taikhia hi. A u a nau sungah siatna om hi, kithahna om hi, a tapa nangawnin langpan hi. A zi in Pasian a pahtawina zahpih hi. A sanggamte nangawnin zahpih hi. Galte in a zi a ta teng, a beh a phung teng laksak hi. Mite in ciamnuih bawlin a bawl hun a zahhuaina tampi tak om hi. A gilkial hun om hi, a dangtak hun om hi. Haksa mahmah hi. Galte in a simmawh mahmah, a guallelh mahmah hun om hi. Kawhawm, Adullam kawhawm sung nangawnah bu-in, tua lai mun panin late, Pasian phatna tampi a gelhkhia pa hi. Ahi hang aman a galte thatangin thuk het loin bang kammal teng hong pau hiam cih leh, Topa aw, nang kong lunggulh hi ci lel hi. Halleluiah. Topa aw, tui duh bangin, leikeuna in tui a duh bangin nang tui duh bangin kong duh hi. Leikeuna tui i sunteh bei suk hethet hi. Kihup ziau hi. Topa aw, ka kumpi gam hong pia kik in, ka kumpi gamah hong ciahsak kik in cihte thu ngen loin, Topa aw, nang kong zong hi. Topa aw, kong dangtak hi. Topa aw, ka taksa in nang hong lunggulh hi. Late 42na sungah bang ci hiam cih leh, sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin nang kong lunggulh hi. Sakhi in luitui a lunggulh bangin nang kong lunggulh hi, ci-in ah David kumpipa lai gelh ngiat hi. Tunin Pasian na lunggulhna tunin a khatvei kisit kik ding hi hang. Ni khatin thu tua zah na ngen hiam hong ci-in hong dong kei ning, tunin Pasian na lunggulh nuam hiam? Tua leh nang bangci zon ding na hi hiam? Pasian koici-in ah nang nai thei ding a, tunin Pasian lunggulhna sungah bangteng lungnopna om a, bangteng lungkimna om a, bangteng thanopna om hiam cih lungngai i vekpi-in ah dingto ni. Kong lunggulh hi cih la sa ding hi hang. I nuntakna tunin Pasian deih ding hi hang. I nuntakna Pasian sam ding hi hang. Pasian zong ding hi hang. Tua Pasian ei sungah hong om nak leh, tunin nang kiphat kul lo a hong tawisang ding pen Pasian hong hi ziau ding hi. Khangnote aw, tunin na zi dingin Pasian ap lel inla, ama sungah Topa hong nang pia ding hi teh ci-in lunggulh lel in. Pasian tawh mimal kithei in. A mimalin kithei letin tunin i Pasian in na theih, na deihna hong tel ding a, na kitangsap hong tel ding hi. Aman na kisapna ding tawh hong piakhawm nuam i Topa hi. Tua ahih manin hih kong lunggulh hi cih i vekpi-in i dinsa-in ah la i sa ding a, tua hun sungin na lungsim sungah tuni-in, ken tua sang Topa ka lunggulhna khan nuam zaw ing. Zingin thungetna ah pawlpi nei a, nai 4 le lang nai 5 in ah thu kingen a, tua lai ka pai zawh kei leh zong ka off day ni-in, Monday ni-in ken thu ngen ning, Topa lunggulhna sungkhia ning. Saturday ni-in ken thu ngen ning. Saturday ni pai thei lo ka hih leh zingsang bekin thu ngen ning. Topa kong lunggulh dan bangtan hi mawk hiam ci-in, Topa a thuk zaw in hong lunggulh ing ci-in ah i lungsim ah ki-ap nopna om leh a mai-ah hong paikhia lel inla ki-ap ding hi hang. Sia Thang Boih mai-ah ZBCM pawlpite mah a ki-ap na hi kei a, na lunggulhna a thei Topa hi. Na kitangsamna, na lunggulhna hong pia ding i Topa hi. Amah deih ni, amah zong ni, ama huang sungah lut ni, phatna sungah kidiah ni. Kong lunggulh hi, vekpi in ah sakhawm ni. Kong lunggulh hi, Topa lian zaw, thuk zaw, sang zaw in. Kong lunggulh hi, Topa a tawntungin nong lawhna, nong hopihna. Kong lunggulh, kong lunggulh hi, Topa lian zaw, thuk zaw, sang zaw in. Kong lunggulh hi, Topa a tawntungin nong lawhna, nong hopihna. Ka kisap pen Topa nangmah hi ciang, ka lunggulh pen nisim nong makaihna. Ka muh nop pen na mel, na khut mate, ka zak nop pen hun sim na awkhumte. Kong lunggulh hi, Topa lian zaw, thuk zaw, sang zaw in. Kong lunggulh hi, Topa a tawntungin nong lawhna, nong hopihna. Mun nuam pen ah ka om zong nang kong kisam, mun neu pen ah ka om zong nang kong kisam. Mun sang pen ah ka tung zong nang kong kisam, mun niam pen ah ka tung zong nang kong kisam. Ka kisap pen, ka kisap pen Topa nangmah hi ciang, ka lunggulh pen nisim nong makaihna. Oh, pen na, oh, na khut mate, oh, ka sang nop pen. Hallelujah. Hun sim. Amen. Kong lunggulh hi, Topa lian zaw, thuk zaw, sang zaw in. Kong lunggulh hi, Topa a tawntungin nong lawhna, nong nangmah hi teh. Aw ka lunggulh pen in nangmah hi teh. Mun sang pen ah ka om zongin Topa, ka kisap pen in nangmah mah hi. Mun niam pen in ka om laitakin zong ka lunggulh pen in Topa nangmah hi. Aw Topa, mun nuam pen ah ka om laitakin zong ka kisap pen, ka lunggulh pen in nangmah mah hi. Aw Topa, na khempeuh sang a manpha zaw, na khempeuh a bawlpa, na khempeuh a neipa, na khempeuh tungah thuneipa, na khempeuh a piangsakpa, ko teng bawlpa, ko teng neipa, aw na khempeuh a ukpa, nangmah bek, nangmah bek, nangmah bek hi. Sidiara ma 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 he. Kha Siangtho, Kha Siangtho, kong lunggulh uh hi Topa, kong lunggulh uh hi. Nang semin, nang semin Topa, ka lunggulhna bangkim uah Topa, mitcih lungtang sungah nang semin. Hai sara pa ma hala ma ma ma. Oh, liara la ma ma ma. Sidiara ma ma. Sidi ma ma ma. Kong lunggulh uh hi Topa. Nong lawnna kisam kik ung, kisam kik ung, lawm kik kik in. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, cungzaw, sangzaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntung in nong lawnna, nong hopihna. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntung in nong lawnna, nong hopihna. Topa Pasian, nangmah kong lunggulh uh hi. Nang hong lunggulh mite maitai in nuamsa uh hi. Nang hong lunggulh mite in khamuanna ngah uh hi. Nang hong lunggulh mite in mawhmaisak zawhna nei uh hi Topa. Amen. Tunin pawlpi mimal kim tungah Topa, nangmah laitaka, aw nangmah maipha le nangmah pahtawina ka ngah nangun, mite hong khasiatsakna khempeuh Topa tunin a maisak zo dingin pawlpi mimal kim thupha hong pia ta in. Amen. Mawhmaisakna lungtang Topa nangman hong guan ngiat ta in Topa. Amen. Aw, ka lungsim sungah mawhna kem kha le ung Topa, nang na lungkim loh lam hong telsak inla. Aw, tunin mawhmaisakna tawh Topa inn lam hong zuansak ta in. Amen. Suahtakna hong pia ta in Topa. Le nangmah pahtawina huang sung le nangmah biakinnte a lunggulh mah bangin, aw Topa, mimal kim in Topa, nangmah biakinn sungah Topa, nangmah hoihna ka etna uh hi ta hen. Nangmah thupina, nangmah thudotna ka neihna mun uh hi ngiat ta hen. Amen. Nangmah kong letsakna mun uh, nangmah gualzawhna ka muhna mun uh hi ta hen. Amen. Aw vanglian Pasian Topa, lungdam ung Topa. Ka zak ngei loh, ka sep ngei loh Topa, pawlpi nong semsak a, India, Malaysia lampite nong hongsak a Topa. Tu-in ka muh theih nai loh hangin, zing le thai-ah thei kei uh ahi zongin Topa, sawt loin Topa, hih ka nasepna uh a ngah hong musak ngiat ta in. Amen. Aw, nidangin ka vision ngei loh vanlengte tawh lungdamna thu tangko in, khana sem ding cihte ka ngaihsun ngei kei uh a, ahi zongin nangmah maipha kong zon manun Topa, hihte lam hong lakin Topa, hihte hong semkhiasak Topa, na min kong liansak uh hi. Amen. Aw Topa, amen, ka sep ding uh Topa, nangman hong lak lai ding na hih manin Topa, Jesu nangma min tawh ka muak ngiat uh hi. Amen. Kha Siangtho ah nangman hong hopih lai ta in, hong hilh lai ta in, hong makaih lai ta in, hong tanpih lai ta in, thupha hong pia lai ta in. Amen. Aw Kha Siangtho Topa, nangmah hong muak ngiat ung Topa. Topa, nangmah hangin nuam ung Topa. Topa, nangmah hangin Topa, hih bang nasepna Topa, na lianpi ahih manin Topa, sem kha dingin zong ka kilamen ngei kei uh a, ahi zongin Topa nong semsak hi. Amen. Ka sep nai loh na lian tampi zong ZBCM Tulsa pawlpi hong semsak lai na hih manin Topa, lungdam thu kong ko uh hi Topa. Aw ka khangnote uh, leitung bup kimvelin Topa, nangmah mission na sem ta ding uh hi Topa. Amen. Aw nangmah sawlna tawh a kihen mite a khahkhia in va kuankhia ta ding uh hi Topa. Amen. Aw mite in Topa, hih pulpit tung panin nangmah hoihna mu ding uh hi Topa, lungdam lua ung Topa. Kha Siangtho ah nangmah muak ung Topa. Tua in Topa, ka pawlpi uh lunggulh hi ngiat ta hen. Tua in Topa ka pawlpi uh deihna hi ngiat ta hen. Tua in Topa ka pawlpi uh kong zon uh hi ngiat ta hen Topa. Tunin hih leitung hauhnate hi loin Topa biakinn nangawn nong pia, ahi hang nang phalna a om loh teh zang kha kei ung ei Topa. Nang phalna loin Topa hih leitungah piang zo khat bek om kei Topa. Biakinn hoih nei ung. Ahi hang na phalna om loh teh zang kha kei ung Topa. Topa nong sinsak nopna lamdang tampite nong sinsak khin ve Topa. Halleluiah. O vanglian Pasian Topa, nang letna in Topa kote nong ban zo kei ung ei Topa. Nang huihpite nong sawl ziau a Topa, meite mitin haksatna ka thuak uh ahi hang tuate sung panin Topa nangmah hong itte nong lamto kik hi Topa, lungdam lua uh. Nong cing nong kem hi Topa, nuntakna hu nong kawm hi Topa, na min kong phat uh hi. O vanglian Pasian, pawlpi mibup Topa, nangmah lunggulh ngaungau a, nangmah hong liansak ngaungau a, nangmah bekmah hong laitak a, nangmah bekmah tawh nuamsa a, nangmah awnem le nangmah thu le nangmah late mah, nangmah phatna huang sung mah nuam a sa kim Topa, nangman mimal kim thupha hong pia ta in. Amen. I Topa Pasian in note hong hehpih in ama maipha hong tan ta hen. Amen. Na paisukna, na paitohna, mawtaw na hawlna, na nasepna company, na nung, na mai, na vei, na takah i Topa khut in hong liah hong dal den ta hen. Amen. I Topa in na paina mun a suahtakna hong pia henla, i Topa in ama maipha le ama pahtawina tawh na tutna mun, na dinna munah thupha hong sangsak ta hen. Amen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna, makaihna, lamlahna in tu le tawntungin eite tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Amen.